Tumajar makhrabawo kormo jar wasi puno nugiakho tini sino gosi no ganani lesu buphango phaitong phaio. Tabo khe buphango kasaka ko kormo khinu huna mono bolai besara. Naithok tongo orange color khe naigadi bahai jar makhra waisa po nugikho ang orange color jar makhra rok tabono nugo o waisa pore khai kwbangma phaimase aboro khe ang video khaina rukjagya tini khe masa se phaisio.